Hayırlı kis barıgız gala. İtenlik hawlık iminlik dileyim gaýlalaryňyzga ödügibge. Şulay etip bugün bizim onun söýneliş boýunça okudar. Merve Mirsayit memnen Fäni Timir ýanyş ýawaply bol okudarga. Aýda Fäni Timir ýanyş rahim etdik. Şulay etip bizim onun söýneliş ulganlardy tiriltip Ösen Togan Batyrman digen Ural Batyrdyň sözleri menen berilgen bitinde. Biz bana elbette kеңирээк magnaly aňlaýbys, turnan tura tugel. Gümümen eposty көп tapar kabatlaýbys. Onda kodara uşunda hem onu aňlap ösün, sınapda töbüne düşür gerek. Şulay etip bunda indi biz расшифровка деп etекmi, aňlatmasynda bulay etip ýazyp da goýganbys. Ýagny unutulgan ýa unuturga majbur etilgen üzebizden tarihtagy bildeli, ardakly şahyslarybızdy iskä düşürügüne tugel, ulardy ýangydan halykka gaýtaryw boýunça işlerge diýişdir. Çünki biziň tarih şol teklim bay, şol teklim katmarly, şol teklim ura ýollar ötkendir. Buna her bir boat boýunça etek görünekli, ardakly şahyslardy bildilerge mümkin. Ular asynapda bik köp. Biz ýaşgyna bir-iki hün etebiz de her boatdan şunuň bilen seklenebis. Şunuň üçin bu ýönelişde aýrylsa aýtaýyk ýaşlardy ýelip etip, ular aýtaýyk gyzykhana eken, ular ýaňyna nindedir izlenewler ötkerip, nindedir tege unutuла düşken ýa arxiv dokumentlarynda gyna haklangan şahyslar boýunça nimeler taba alalar. Şunuň üçin ularda gyzykhyny uýata alganda töp biziň niýet oşu elbetde, töp niýet. Hem ulardy faydalanyw biziň turmuşda ölgü ýitip alyp, ulardy bugünkü turmuşda gullanyw. Buna oşuga beýli meniň şunday uýlanganym bar. Buna Başgurtda köpler ýakşy bile, her kabile arauzy aýrym asyk bildelep turusy atributlar bolgan. Buna ýakşy bileher. Tamgahy, agasy, goşy, orany. Äli men buna oranga ihtibar etdirmekçi bolgaýnym. İskermezden yaw baskanda oran halgandar. Ya bulmaha yawga ingendele oran. Tevsiratda bul oran elbette kabile isimi, kabilege nigiz halawsy keşi isimi menen beýle oran. Äni isimine şolay oran halganda. Hikmet sundalar dip farazlaýym men. Oşu oran menen bildeli şahsyň ruhyn sakyryw. Ýagny onuň ruhy menen ruhta üsterew, ruhlanyw, kös alaw. Hem artaban oşunyň menen indi awrulyklardy ýeňip sagyw. Şulay ok oran halgandar betinde ninde kawanyşdy bildirgende şol ýaw köbense ýawga beýle bol oran. Ýawga beýle. Ýagny haldatlar urra kyskyra eken, mana bizge ýakşy bildeli Başgurt özüniň oranyn halgan. Ýagny ýeňew dertin bildirgendele ular ata-babalarynyň ruhyn üzerine sakyrgan. Buna bu ýöneliş boýunça işlegende men aýtmakçy bolam, biz özübizden ardakly şahyslarybızdy, unutula düşken şahyslarybızdy ruhyn bizge alyrga tiýişmiz, kural etip alyrga tiýişmiz. Buna aýtganymsa, köbehinse ýawga beýletinim. Rami Garipowyň şunday ýoldary bar, bilehegiz. 77 ýaw kurganty ol. Biziň halyk turagynda 77 ýaw kurgan. Ul elbetde obrazla edirge tirişä. Buna tarihçylardyň araşdyrylýansa, asynlap da Başgurt erili wagtly Resege goşulgasyna äli 77 tapkır ýawga köterilgen. Azatlygy üçin. Hem her bir köteriliş betinde özüniň batyrlaryn aýtaýyk sygargan alga. Her ýawdyň elbetde yol başlap berүүçileri bar, batyrlary bar. Hem her biriniň buna degen aýtaýyk asynlap da biziň taryhka altyn harfler bilen ýazarlyk batyrlary. Ýagny biziň tarih boýunça buna oşunday tege bildeli şahyslardy
яңынан барлау кәрәк дип уйлайм мин. Унан битендә безнең яугирләр генә түгел, батырлар гына түгел, укымышлыларыбыз, зыялыларыбыз әйтәйек, сәсәндәребез, улар буенса ла битендә айрылса, бына сәсәндәргә бәйле шуны әйтергә мөмкин. Улар буенса әйтәйек, 19-нчы бигрәк тә 19-нчы баватка тиклемгеләре хакында без шул ук риваяттар, уларның әсәрләре буенса гына күпмелер хәбәрдарбыз. Ә бит саксынһаң, улар буенса ла ниндидер документларны табырга мөмкин. Менә ошо юнәлештә миңа калса безнең әле эшләйһе эшләр бихисап. Менә шул ук 18-нче баттагы яуларды искә төшерһәң, унда бит ардаклы әле Кинди Арслановның атаһы ла хатта билдәле шәхестәрнең бере. Арслан Батыр. Ул төректәргә каршы һугышта әйтәйек. Алдар Батыр менән бергә, улар бер-берен яхшы белгән, хөрмәт иткән дуслар рәвешендә иң терәп һәм Алдар Батыр алышкан сакта ул эргәһендә тиерлек күзәтеп һәм кәрәк икән шунда ук яуга, уга ярдәмгә ташланырга әзер булып торган Арслан Батыр. Менә мин шундай бер-ике генә мисал менән китергәндә лә без күрә алабыз мөмкин. Күрергә теләгән кеше ни тиклем безнең тарихтың байлыгы һәм уларның шул тиклем бер яктан сагу, икенче яктан халык өчен янен фида кылган безнең ысынлап та ардаклы шәхесләребез. Уларны искә төшерәм, ысынлап та рухланмаенса мөмкин түгел. Улар шунда ук тегеһендә дәрт уята һәм уларга тырышлы яшәргә тырышу теләген уята. Менә ошондай теләкте, ошондай тойгыларды без әлбәттә яшь буынга халырга тиешбез дип уйлыйм мин. Әлбәттә быга бәйле бына төшеп китсәң күп һөйләргә мөмкин. Мин һораулар булһа, әйтәйек, конкрет һораулар буенча һөйләү гамәлгә ярашлырактыр һәм әйтәйек, укытучылардан ниндидер нимәләр асыкларга теләге булһа, ошондайрак юнәлештә дип әйтмәкчемен. Әлегә башлау өчен, оятка өчен ошоның менән сикләнәм. Мәрүә Мирсәетовнаның да әйтер һүзләре күп дип уйлыйм мин, шуңа артабан һораулар булһа, җавап бирергә әзермен. Гомумән, һәр бер юнәлеш буенча миңа калһа, ошо ардаклы шәхестәребезне, үзебезнең билдәле шәхестәребезне мисал итеп, өлгө итеп китереп һөйләргә була дип уйлыйм мин. Уларның менә мәсәлән шул ук яхшылыкка яхшылык кыла торган юллар бар булганмы, илһөярлек турасында һөйләйбезме? Һәр вакыт ошо үзебезнең батыр, көчле рухлы шәхестәребезгә без таяна алабыздыр дип уйлыйм. Рәхмәт Фән Тимриянович. Хәзер һүзне Мәрүә Мирсәетовнаға дәвам итәгез. Әйдә, рәхим итегез. Хамыга кадерле достар, төркемдәштәр, ишетеләме? Һеҙҙе тағыла бөгөн сәләмләйем һәм тағыла иң тәүҙә инде тәҡдим итеп китерәм, иң тәүҙә тәҡдим индерер инем. Сөнки бына бөгөнгө уҡыуҙарҙың 10-нчы йүнәлеше булыуға ҡарамаҫтан, был йүнәлештәр генә түгел, тағыла ниндәйҙер йүнәлештәр килеп сығыр дип уйлайым, бәлки тағыла ҡабатлап китергә кәрәктер дип уйлайым. Сөнки Мәрйем апай, Рәйсә Абдрахмановна һәм беҙҙең башҡа ошо төркөмдәге етәкселәр, мин һеҙгә мөрәжәғәт итәм. Мин уйлауымса, уҡыуҙар дауам итер дип, һәм тағыла ниндәйҙер бәлки ҡабатлап та китербеҙ дип уйлайым. Һәм уҡытыусыларҙың күбеһе бит әле әйтмәгән, беҙ һөйләйбеҙ бит әле, етәкселәр, ойоштороусылар күбебеҙ уҡытыусылар ниндәйҙер тәҡдим генә индерә, һәм уларға беҙ сик тә ҡуйып ҡуябыҙ бит инде. Шуның өсөн әле ошо темаларҙы, ошо йүнәлештәрҙе мин уйлайым яңынан ҡабатларбыҙ дип. Һәм ошо беҙҙең йүнәлештәр мәктәптәрҙә киләһе уҡыу йылында ныҡ таралып китер дип, һәм беҙ яңынан яңы осраушылар үткәрбеҙ, эксперименталь площадкалар булдырабыҙ дип уйларға ғына ҡала инде, Аллаһы бирһә. Бына ошо йүнәлеште ҡарап сыҡтым да, ошо 10 йүнәлеште уҡып сыҡтым, һәм иң аҙаҡҡы йүнәлеште ҡарап сыҡтым да, йән шишмәнән һыу алып үлгәндәрҙе терелтеү өсөн туған батырмын. Ҡыуандым инде. Беҙҙең батыр егеттәребеҙ, батыр ҡыҙҙарыбыҙ, Урал батырҙың хыялдарын тормошҡа ашырыусы, беҙҙең уҡытыусыларыбыҙ һәм уҡыусыларыбыҙ бик күп икән.
Çünkü buna biz Meryem apayının proyekti boyunca 2006 yılda buldu 2006-2007 oku yılında bir zor proyekti Mağarif Ministerliği tarafından başlagan inek. Bu proyekt başlandı. Hem şu Mağarif Ministerliği bizden huplanı bu proyekti. Şu yılga teklim işlep keldik. Bu proyekt indi şu azakığına yönelişke başlanmagan. Meryem apay qarab uylap ultırdım da bunda bizim bütün yönelişte sağaldırılgan. Şu bizim Başkırtistan yılları proyektinde hem konkursunda. Bu bitinde Respublika kemalinde ötkerilen konkurs. Hem buna biz başlagan bir en tevde balalar urundağı her bir rayonda qalala nindi balalar oyundары bolgan, nindi әкияттер bolgan, nindi yırzar bolgan. Şundan başlandık bit. Nindi әкияттер күрһәттеләр bit indi bizim balalar. Elbette tik urundağı rayonlarda qalalarda sıqqan. Hem bizim ekologiya temaları buldu. Başkırtistanга hiyou, uyatу temaları buldu. Nindi ulularda uluyutu temaları buldu. Buna oşu Ural Batır halkım hine aytam diyen kitaptın her bir prinsibi top kilgen. Hem oşu işte biz köpten başlagan biz eken. Hazır biz oşu bizim proyekt bilen, oşu konkurs bilen bir devam etip, hammalardı alga eylep, pedagoglardı alga eylep, hammanda tübüne düşübrek öğrenir biz dip ulayım. Hem biz öğrenip hem buna azakı yıllardan da bizim temamız kilip sıktı. Biz sonda diviz aslında işlenip ruhi bahinin ismin Respublikabızın tergezew. Her bir rayonda, qalala, Respublika kemalinde şonday şahıslar köp. Fanil Timiryanovich aytdı bit indi. Ol burun zamandan kelgen, ilikten kelgen şahıslar biz. Huğuş vaqtında yo'qolgan şahıslar biz. Revolyutsiya vaqtında yo'qolgan şahıslar, yo'qolgan tugil, unutulgan şahıslar biz. Bizim balalar terge. Hem buna oşu положение boyunca, күрһәтмәләр boyunca endi bik iskitkis, bik motor işler işlenildi. Bu indi üç etapta bu положениені aytam bitende Mağarif Ministerliği raslay. Hem biz Elşey rayonunda Respublika kemalinde ötkerilgen en finalga әзерләнәбез bitende. Şunun için her vakit bizim Meryem apay Elşey rayonu şundan Mağarif Ministerliği şu konkursu ötkerge javaplı buldular. Hem bik motor kilip sıktı bitende. Buna odakı yılda tağlaytam indi. Şu şahıslardı tergezew, şu halkımızın tarixin balalarımızga yetkiriw da bik katı işlegen bizlik dip ulayım indi. Çünkü bunda üç etap buldu bitinde. Tövde mektep положение boyunca mekteplerде ötті, mekteplerden rayonda ötті, rayonlarda ötkergen yengen bizim kollektivler, bu teatralny folklorny kollektiv, folklor teatral kollektivler bitinde balalardan hem bular yengen okusular rayonda hem qalala yengen okusular zonala katnaştılar, tübeklerde katnaştılar. Onda indi 7-8-10 rayon yayılıp bir yengüsünü bildelep bizim Respublika kemalinde ötkerilgen konkurska jiberilä ine Elşeye. Hem biz былтырга teklim bu konkursta ötkerip keldik. Hem mında oturgan köp okutuşlar katnaştı bu konkursta. Ular bilä indi Elşey rayonunda nende kemalda ötkerilgen, bik yuqarı kemalda ötkerilä turganını. Былтыр oşu pandemiya arqasında biz uçraşa almaныk. Amma Aqtirmäle Rəisa Abdurrahmanovna bizge şunday taqdim indirdi indi. Əgər biz Aqtirmäle күрһәтеп qarayıq degende. Күрһәтелгән күрһәтелdi, күрһәтелмәгән belki kilesekte күрһәтербез. Bundağı şu etaplarda ötken kollektivlerin көрһәгез ини balalardan yüzlerin, көрһәгез ини bizim okutuşulardan yüzlerin. Şunday başkırk dilinde, saf başkırk dilinde, hem bir nese kollektiv Rus dilinde şu özümüzün yerlikteki materyalları toplap
әйтәм бит, аҙаҡҡы йылдарҙа үҙебеҙҙең бөйөк шәхестәрҙе күтәрҙеләр. Ул бәлки бөтөнләй исеме юғалған шәхестәр булғандыр. Бына бөгөн һеҙҙең алда Әлшәй районы, Надежда Александровна, ул директор балалар өстәлмә белем биреү учреждениеның директоры. Ул шул тиклем матур итеп һеҙгә әйтер. Ҡыйғынан беҙҙең уҡытыусылар бар, һәм башҡа ҡатнашҡан Ғафуриҙән беҙҙең уҡытыусылар бар, һәм бүтән райондарҙан Баймаҡтар ҡатнаша, Сибайҙар, Ужаулар, Ғафуриҙәр бик матур ҡатнашалар, Ҡыйғылар. Бында әйтеп кенә торорға түгел, Балташ районы, Яңауыл районы, Илеш районы. Унда ниндәй генә райондар ҡатнашманы, һәм беҙ һәр ваҡыт балаларҙың матур сығыштарын күрҙек. Бына бөгөн улар һеҙгә әйтеп китерҙәр. Был инде рухи байрам килеп сыҡты беҙҙең. Ысынлап та, март айы аҙағында беҙ ошо рухи байрамға йыйыла торған инек. Һәм шул талаптар, шул тигән беҙҙең талаптар бик ҡаты булды. Унда эҙләнеү, иң беренсе талап булып инде, шарттарыбыҙ булып, балаларға эҙләнеү һәм ижади эш биреү. Балалар иң тәүҙә эҙләнеү эше менән шөғөлләнәләр. Шунда урындағы материалдарҙы йыйнайҙар, кешеләр менән осрашалар, ата-әсәләр менән бергә эшләйҙәр, һәм кейемдәр әҙерләйҙәр, музыка ҡоралдарында, башҡорт музыка ҡоралдарында өйрәнәләр. Һәм урындағы кейемдәрҙе әҙерләйҙәр. Беҙҙең сыны кейемдәре түгел, ә бына элек, мәҫәлән, мин 1000 ырыуы ҡыҙы, 1000 ырыуында меңдәр нисек кейенгән, шул кейемдәрҙе әҙерләй торғандар ине. Баймаҡтар үҙҙәренсә, һәм башҡалар, һәм башҡалар. Һәм бер йылды шундай матур итеп килеп сыҡты. Ошо беҙҙең ошо темаға, рухи барахиның исемен Баймаҡтар бөтә ҡыҙҙары ҡурайҙа уйнарға өйрәнеп килгәндәр ине. Һәм бына ошо темаға улар шундай матур үҙҙәренең шәхестәрен күтәреп, Ҡурай байрамына әйләндереп ебәрҙеләр. Мына шундай матур эштәр менән беҙ бик әүҙем ҡатнашҡан уҡытыусылар менән осрашып, уларҙың балаларының коллективтарының уңыштарына ҡыуанып, һәр ваҡыт ҡыуанып ултырабыҙ инде. Һәм бына әйтергә кәрәк инде, конкурстың маҡсаттарының иң тәүгеһе булып, Башҡортостаныбыҙҙың тарихын, мәҙәниәтен, башҡорт халҡының йолаларын, ғөрөф-ғәҙәтен, өйрәнеү, халыҡ педагогикаһына таянып, уны тергеҙеү, туған төбәкте, тәбиғәтте, илгә һөйөү уятыу, уҡыусыларҙың ижади эшенә йәлеп, аны тағын ҡабатлап әйтәм инде. Музыка ҡоралдарына өйрәнеү, балаларҙың уйындарын, онотолоп бөткән уйындарын өйрәнеү, ҡурай, ҡумыҙ һәм башҡа башҡорт халҡының уйнау ҡоралдарының серҙәренә төшөндөрөү балаларҙы, йыр, бейеү, сәсәнлек, нәфисеү оҫталығына өйрәтеү. Ә иң төп маҡсат, уҡытыусылар, һеҙ аны күбегеҙ беләһегеҙ, шул тиклем һәйбәт маҡсат, балаларҙа лидерлыҡ тәрбиәләү. Һәм был килеп сыҡты беҙҙең бик шәп. Бына беҙҙең иң зур, иң бөтәгеҙ ҙә белгән лидер, улар бик күптәр. Хәҙер менән ҡараһаң инде, уҡытыусылар үҙҙәре әйтерҙәр, кемдәр улар. Бына Зәйнетдинны беләһегеҙ бит инде барығыҙ да. Ул Зәйнетдин ниндәй хәҙер беҙҙең күренекле кеше булып китте. Ә ул беҙҙең гран-при яулап алды. Сөнки беҙҙең һәр бер үҙебеҙҙең коллективта, театрал фольклор коллективында иң тәүге мәсьәлә булып лидер әҙерләү. Һәм бына ошо лидерҙар беҙҙең килеп сығалар ине. Һәм беҙ шул тиклем ғорурланабыҙ инде. Хәҙер дә уҡытыусылар да ғорурлана ала. Һәм бөтөнөбөҙ ҙә ғорурлана алабыҙ. Лидер ғына һәр бер бала үҙенең һәләтен күрһәтеп, лидер булып китеп, улар бөтөнләй икенсе тәрбиә алып ҡайталар. Шуның өсөн уҡытыусылар йыл буйы әҙерләгән ошо материалдарҙы әҙерләгән, ошо конкурс әҙерләгән уҡытыусыларға мин шул тиклем рәхмәтлемен. Һәм бына ошо теманы йән шишмәнән һыу алып, үлгәндәрҙе терелтеү өсөн туған батырмын тигән, һәм ошо рухи байраҡ һинең исемең республикабыҙҙың тарихи шәхестәрен үҫтереүҙә тағы ла күберәк булһын өсөн, беҙ тағы ла 21-нсе йылда тағы ла ошоно ҡабатларбыҙ һәм тағы ла ошо теманы
кабатларбыз дип уйлайм инде. Хәзер инде минең әйтәһе һүзләрем бик күп. Шул тиклем матур дип бөтә райондагы әйтәһем килә. Һәр берсенә аерып рәхмәт әйтәһем килә. Бөтәһен дә әйтеп булмай бит инде. Шуның өчен мин хәзер һүзне Надежда Александровнага бирер идем. Уны ныклап тыңлаһагыз, ул рус телендә әйтәсәк, һәм һез күп нәмәне аңларһығыз дип уйлайм. Мин аңлатып бетмәгән нәмәне ул аңлатып бөтер. Аҙаҡ инде тағы ла йәйләү буйынса ла әйтеп китермен дип уйлайм. Зур рәхмәт. Хәҙер Надежда Александровна һеҙгә һүҙҙе бирәбеҙ. Надежда Александровна, вы где? Вам слово. Добрый вечер, дорогая творческая семья. Я вас от всей души поздравляю сегодня с праздником башкирской семьи. И вот так вот мы с вами по-семейному сидим и говорим о хорошем, о нужном. Вижу очень много подписчиков, много вышли в Zoom. Но извините, я не такой сильный технарь, поэтому я, наверное, больше такой практик. И расскажу о том, что каким образом поддерживается наш родной конкурс, фестиваль «Жемчужина Башкортостана» и в республике, и в нашем районе. В 2007 году Министерство образования Республики Башкортостан местом проведения финала конкурса определило Альшеевский район. И вот с тех пор на первом нашем конкурсе было более 300 юных дарований из 17 районов и городов республики. Эти конкурсы продолжаются по сей день. 20-й у нас год был тоже проведение, но не в другом формате, но он состоялся. Я немножко скажу вам хронологию проведения этих конкурсов. Первый конкурс, он назывался «Бурун-бурун заманда» и был посвящен инсценировкам башкирских народных сказок, преданий и легенд. 8-й и 9-й год был конкурс музыкально-этнографический, где ребята показывали массовые народные игры и танцы «Сылбыр». 10-й и 11-й год конкурс-фестиваль был посвящен просветителям, внесших весомый вклад в развитие системы просвещения и образования Республики Башкортостан. И тема его была «Без помощи наук мечтам не сбыться». Любое значимое мероприятие на конкурсах или, допустим, на каких-то соревнованиях сопровождается гимном. И вот настолько мы вжились в это мероприятие, в это такое хорошее начинание «Жемчужина Башкортостана», что наш педагог, спортсмен написал гимн. Я его сегодня организатору этого нашего совещания, семинара отправила, и он настолько такой хороший гимн. Это был 10-й год. А потом у нас были конкурсы фестиваля, посвященные участникам, землякам в Отечественной войне 12-го года, и назывался этот конкурс «Герой-победитель». В 13-м году фестиваль, посвященный историческим и современным легендарным личностям, оставшим заметный след в истории республики и России. И назывался, тема его была «Легенды стало имя на века». Фестиваль, посвященный сохранению и дальнейшему развитию традиций башкирских музыкальных детских игр, назывался «Сохраним духовные ценности народа». А 15-й год был год юбилейный Великой Отечественной войне, и назывался он «Родник, источник жизни». Десятилетию нашему фестиваля хороший был конкурс, и его девиз Марьям Сабирьяновна красивый придумала: «Быть языку, стране родимой быть родине, тебе свободным жить, свободе быть, цвесть внешней красоте и никогда не увидать во мгле». 18-й год был посвящен столетию со дня образования Республики Башкортостан под девизом «В преданиях далеких история народа». 20-й год «Имя твое в сердцах людей». И вот я скажу на примере нашего района. Ребята у нас любят путешествовать. И вот наше путешествие обычно бывает продуктивным. Есть у нас путешествие на велосипедах по родному краю. Небольшое расстояние, 15, 10, 5 километров от райцентра. Ребята, краеведы, садятся на велосипеды и едут
в те места, где есть старожилы, которые могут поведать об истории народа, о традициях. И тем самым они после этих исследований вместе с педагогами в этих экспедициях беседуют со старожилами, бережно собирая по крупицам драгоценную информацию о прошлом. Именно благодаря информаторам ребята воссоздают историю своего села, историческую память о людях, сохраняют культурные обычаи и традиции. Многие сведения ребят находят в Республиканском архиве и музее. Собранный материал они систематизируют, обобщают, разрабатывают, затем пишут сценарий, изготавливают декорации, подбирают музыку, костюмы эпохи, изготавливают для выступления из современных материалов, бережно сохраняя старинный образ. Работа над образом героя постановки – особая работа. В течение учебного года ребята репетируют, вживаются в роль. Настолько их выступления становятся яркими, впечатляющими, что часто вместе с героями зал громко смеется, а многие постановки вызывали настоящие слезы. Так проникновенно, живо, по-взрослому играют наши юные артисты. Да, Марва Мирсаитовна, вы перечислили грантистов наших, и именно присуждение премии по поддержке талантливой молодежи, утвержденной указом президента Российской Федерации в рамках национального проекта образования, получили наши ребята. Это и в 2007 году, 2007 год, Ранис Мусин, его подготовила Ахмедшина Гульфира Хурматовна. 2008 год Ибрагимов Азамат, Пчелинский район. 2009 год Зайнеддин наш. 2010 год театральный коллектив «Аманат» нашего района выделился. Ребята шикарно играли. Вот, знаете, вот играли так, что я им всегда говорю: ребята, вы так играете, что вас можно всех собрать и на сцену нашего театра Мажита Гафури. Якупов Эльвир, Салаватский район, в 2013 году победил. В 2015 году фольклорная группа «Баймак», это «Мирас», подготовили их Сербаева Айгуль и Бекбермерзина Райля. И в 2016 году Старомухаметова, Кигинский район, победил у нас. Я настолько горда тем, что я живу в Республике Башкортостан, и для меня башкирский народ, башкирский язык – это родной. Мне довелось, как победителю международного конкурса «Красивые школы», съездить от Санкт-Петербурга до Владивостока. И когда мы через 18 дней были во Владивостоке, настолько мне не хватало этой речи, родной башкирской речи. Это был 2000 год. И вот я думаю, где бы я могла свою пользу принести, чтобы вот сохранить историю, сохранить язык, сохранить традиции моего родного народа. И вот как говорят, что если мечтаешь о чем-то, это мечты сбываются. Я благодарна, Марьям Сабирьяновна, вам за эту идею, за эту жемчужину. Я благодарна, Марва Мирсаитовна, вам, это Министерство образования, администрация нашего района, что мы можем не только говорить, а мы можем на деле учить ребят именно вот любить свой язык, любить свой народ, и его приумножать, чтобы в дальнейшем наша Башкирия процветала. Обязательно нужно знать язык. Я своим коллегам по работе всегда говорю: обязательно учите своих детей языку, чтобы он не пропал, чтобы он был всегда с нами. Это наша история, это наша культура, это наше все. Ну вот, наверное, вот я еще благодарна тому, что отдел образования нашего Альшевского района, администрация Альшевского района поддерживает этот фестиваль. Всегда ждут мартовских дней, когда провести в рамках театральной весны этот фестиваль. И благодарна тому, что мы находимся на муниципальном финансировании. И сейчас у нас работают 89 объединений от нашего Дома пионеров. Не каждый район об этом количестве скажет. 89. Их нужно финансировать педагогов. Но я считаю, что наше гуманное и дальновидное
администрация нашего района понимает, что это все во благо нашего района, нашей республики. Ну вот, наверное, коротко, я в своем выступлении вам поведала. Спасибо большое. Если вопросы есть, я отвечу. Ятып торығыз балақайдарым, Гүлсімбаны оқыдым, хәлің несек? Бұна инәй, хәлім аруланып кетті. Құрсықтарым, бұнау гүлемірсейін ісік алырығыз мекен? Инәй, отайым ебәрген бардынегінде шәкәр қалды маған? Мен де шәкәр ашайым. Бүткәнін біләхім етінде тәмлі тамақ, тәслимәні құтыртып. Уф, ошы, күніне әлі несе тапқыр. Шул атайым ебәрген бардынекті асала қарай. Атайым есі келі. Бұна атайығыз Явыз Гитлерді ұяғына етіп соқындырғас, һеҙгә күп итеп тәмле кәстәр алып ҡайтыр. Исән генә йөрөй күрһен. Эй, алақайым, эй, яңғылыш. Сталин бабақайым, исән генә ҡайтын атаҡайым. Инәй, шул Сталин бабаға йомош төшәлә тора. Әллә Аллатай яһайыҡ бүген? Сеү балам, һүҙҙәреңде бригадир Яхия ишетеп ҡалмаһын, башыбыҙҙы ашар. Атайың үҙе теккән бүректәрен, быймаларын, тундарын кейеп китте. Исән генә йөрөй күрһен, Хәби Әхмәтем. Нарыҫ тауҙары үткәндә, бер ҡараным ҡайрылып. Эй, Тәслимә, ҡыҙым белмәҫһең, ҡалдығыҙ бит айырылып. Атайым йыры. Ә мин, инәй, Тәслимәсен ҡайғырма, ҡарарбыҙ. Мин дә шәпләнеп киләм, ауырыуым үтте инде. Бар инәй, әтү бригадир Яхия колхоз үгеҙе кеүек үкерә башлар. Мейестә бәрәңге, икмәк туғаныға ғына Тәслимәгә. Беләләм, инәй. Ярай, мин киттем, әйбәт кенә торығыҙ. Ә мин әсәйемде һуҡҡан балаҫын әҙепләп тегеп ҡуяйым. Ҡулы етмәй бит көн-төн колхоз эшендә. Ә мин нәски бәйләйем, барыбер тышҡа сығырлыҡ түгел, аяҡ аҫты бысыраҡ. Гөлсөмбанау, һин үҫкәс кем булырһың икән? Әллә, әсәйем кеүек бала һуғырмын инде, бөтмөр генә әсәй булырмын. Һин, шәпһең инде, бала һуғыусының аҫылы булырһың әле. Бына һуғыш ҡына бөтһөн, туйҙар башланыр. Мин әсәйем менән аҫалы бала тарафалап, йәш ҡыҙҙарҙы кейәүгә оҙатырбыҙ әле. Ә мин икмәк бешереүсе булам да, күп итеп икмәк бешерәм, һеҙҙе һыйлайым. Тағы шәкәр яһаусы булам. Тағы уҡытыусы. Тағы һатыусы булам. Үҙем туйғансы кәнфит ашайым. Ярар, булырһығыҙ. Ҡара әле бына баласы, донъяның бар йәмен үҙенә йыйған. Тел шартлатырлык. Аса, илле Гөлсөмбаны асаларыстан ҡалдырыр донъяны. Ҡояштан алдык төҫтәрҙе йыйғырҙан отоҡ биҙәк. Мең йылдар был асалыр донъяны тора биҙәп. Эй, ошо ҡыҙҙарҙы, бейеү, ер, ҡурса, фу, ана ҡырласы килгән. Йөң буяуы килтерергә бушҡан икән әсәй. Бар, сығып алығыҙ. Килтер Шәһәрбаныу йыйған һөйәктәрҙе буяу алырбыҙ. Ә миңә Мария тарай кәрәк ине. Ә миңә тәтәй кәрәк. Ҡарма кәрәк ине бит. Нисек алырға? Үкенескә генә ҡала бит инде. Бында башаҡтар йыйғаннар. Рамазан, шу ерҙә тор әле. Хәҙер ағай. Бер ус алһам, һирмәҫтәр әле. Ярай, инәйемә әйтәм. Шым ғына тор. Күберәк ал. Аллаға шөкөр, берес күптәргәнсе ашайбыҙ икән. Буяуға лайыҡты. Мария тараҡыла булдым. Ай матурлығым. Ә миңә. Быныһы һиңә. Әсғәт, ҡаба күрмә. Йыуып киптереп ҡурғас, үҙебеҙ ҡунаҡаса ҡарарбыҙ. Ой, аңлы әле ул. Анау өс ғәрип бабалар баш ағашып, танауынан ҡан китеп, семьям үлгәндәр тибет. Кит булмаҫ, алдайһығыҙҙыр. Нишләп алдашайыҡ, ысын? Эй, шунда тәме кире бит
дигән хыял селпәренә килде. Үлгән бәрәс тиреһенән әсәйтекте бүректе, кармак алһам кылайдан тутыр инем балыкты. Мә Әсхәт, бунавында баласка тип теткән гендек алам халымы калган, сдавать итте кырласы Габит. Вот бына һүҙбесә. Ошо Гөлсумановның тапкырлыгы, телдәрнең йомшаклыгы. Рәхмәт. Мин хәзер. Рамазан, киттек. Әмин. Әрәмтел һин. Әремтел. Кара әле Шәһәрбаны буна бу яударды. Шул балас багарман, хаташты инде. Нау булас хаттан телен. Иманы уктам инде бер. Шуны яратам тиенең бит әле. Кит әле, яратам мосты китеп туталарым телсе. Гаррәп, кара сурнай. Әйдә, Рәхимә апай, ин баласыңдың эше төгәлләнде, тиһәң дә була. Гөлсумбаның эшен бетереп куйды инде. Кырдайдан баланы алып калдык инәй. Алайса, һинең кызларың Мишелов. Берәһен килә итмәй булмас. Әсхәткә менә бигрәк шәп кияү булыр. Мин түгел, ул минекен әремтелсем. Кайдан таптың бу буягары? Ул биҙәктәре. Диңгезгә күңелле кешенең эше лә үҙе һымаҡ. Рай бит ул бигрәк уң булды эше. Рәхмәт, кызым да уңып китһен. Буласаҡ кейәү күрше ауылдыҡы бит. Госпиталдә ятып, ҡыҫҡа ғына ваҡытҡа ҡайтам. Өйләнеп китәм тә бит Айһылға. Тормош дауам итә, ҡауышындар. Шул теләктәр, доғалар менән аҫаланам баласын. Иҫән һау йөрөп, еңеп ҡайтып, Айһылыу менән ҡыуанышып йәшәргә яҙһын. Бына Баҙыян, һигеҙ сатлы йондоҙ, еҙнәйҙең яуҙан ҡайтыр, юлдарын яҡтыртып торһон. Бына тәкә мөгөҙҙәре, ҡаҙ мурындары, муллыҡта йәшәһендәр тип ҡуйҙыҡ бит инәй. Йәшел төҫ, йәшәү төҫө. Ошо йәшел буяма бөткәйнән, Гөлсумбаның һары менән зәңгәрҙе ҡушып эшләйек тип аҡыл бирҙе. Бер олоно, бер кесене тыңла тип. Ә супылары буласаҡ йәндәрең алла бирһәм. 5-6 көн эсендә яйғыр балҡышы иткәнһегеҙ бит. Нисек өлгөрҙөң? Ҡыҙҙарымдың ҡулы алтын, улар ярҙамлашмаһа, алтындарым минем. Булыр баланың буғынан ти әхирәткәйем. Килер бер көн, һуғыш бөтөп, донъялар тынысланғанда, ҡыҙҙарыңды кейәүгә биргәндә, ярҙам кәрәк булһа, осоп килеп етерем мин һылыуҡайым, балаҡайҙарым, рәхмәт яуғырҙары. Ура! Беҙ ҡармаҡ алдыҡ! Хәҙер балыҡтар ҡаба, тик беҙгә генә! Ҡыҙҙар ҙур рәхмәт, тик һеҙгә генә! Малайҙар балыҡ тота, ҡыҙҙарым балаҫ һуҡа, теге яуыз фашисты ояһына итеп суҡындырыбыҙ әле. Кит, күршекәйем, күңелем күтәрелеп китте. Һеҙҙә балаҫ һуғалармы? Беҙҙә балаҫ һуғалар. Эшләйҙәр ҙә, йырлайҙар да, беҙҙә ҡыҙҙар уңғандар. Һай балаҫы, болон сәскәһенә хас, биләктәре янып тора, һуғыусы оҫта булғас. Башҡорт балаҫтары матур оҫта итеп һуғайыҡ, балаҫ матур булһын тип, сағыу төҫтәр ҡуяйыҡ. Һеҙҙә балаҫ һуғалармы? Беҙҙә балаҫ һуғалар. Кейәүгә сыҡҡан ҡыҙҙарға бирнә итеп һалалар. Балаҫ һуғыу бик борондан әсәнән күсә ҡыҙға, беҙҙең яҡтың балаҫынан күптәрҙең күҙе ҡыҙа.
Надежда Александровна, спасибо вам большое. Сейчас мне хотел в Единском районе. Да, Сария Салимовна. Һаумыһығыҙ барығыҙҙа Saygılar. халҡыбыҙҙың телен һаҡлаусылар, рухын һаҡлаусылар, рухын үҫтереүселәр, һеҙгә ҡайғы еренән Иҫке Мөхәммәт ауылынан ҡайнар сәләм. Беҙҙең Аҡйондоҙҙоң етәксеһе мин инде иң беренсе үҙем башлап, мына 20 йылдан ашыу, шул Аҡйондоҙ театр фольклор коллективын етәкләйем. Улар менән ҡайҙарға ғына бармайбыҙ. Урал батыр эпосын һөйләүселәр конкурсында ла йөрөнөк. Бына 16-нчы йылды беҙ гран-при алдыҡ. Унда гран-приҙа беҙҙең тема шул ине. Завод шишмәһендә ҡалған икән, ризығыңа яҙыр һыуың тип. Атаныҡ инде оҙон итеп буһа ни өсөн? Сөнки беҙҙең бына башлап китһәм инде, беҙҙең мәктәпкә, Иҫке Мөхәммәт мәктәбенә күрше 2 ауылдан балалар йөрөй. Ибрай һәм Мөхәммәт Яуын ауылынан балалар йөрөй. Яуын ауылынан бөтөнләй башлангыс класстардан башлап йөрөйҙәр. Шуның өсөн йыл һайын Яуын ауылына 9 майда концерт менән барабыҙ. Менә Аҡйондоҙ менән барабыҙ инде. Шунда 14-нче йыл булғандыр инде ул. Барҙык та, мин әйтәм инде, гел генә еңеүселәр тип әйтәбеҙ. Менә погонһыҙ ҡайтҡандар да бар бит әле. Беҙҙең ауылда, беҙҙең мәктәптә 2 уҡытыусы концлагерҙан ҡайтҡан уҡытыусылар уҡыттылар тип әйтәм инде концертта. Яуын ауылының халҡы шул тиклем һыуһаған, алар йәш балаларға шундай рухи һүҙгә һыуһаған халыҡ инде. Мөкиббән тыңлап ултыралар инде. Уларҙы ла уҡытҡан шул уҡытыусы абыйҙар, Ғымалый абый Минһажев, Ғәбидулла абый Хисмәтуллин тип әйтеп ебәрҙем инде. Уларҙың да рухтары шат булһын. Менә погонһыҙ ҡайтһалар да, алар бит беҙҙең мәктәптә береһе математиканан, береһе хеҙмәттән уҡытты тип әйтәм инде. Булар бөтәһе лә аяҡҡа баҫтылар инде, шулай тип әйткәндән яуындар. Оло әбейҙәр, ниҙәр баҫтылар. Шунан бер апай сыҡты ла, ул Башҡортостандың атҡан уҡытыусыһы, апай сыҡты ла инде, эй, Сәрия, бер кешене әйтмәнең бит тип әйтә. Кемде тием? Ишмөхәмәт ағай Хәсәновты әйтмәнең бит. Бәйін әйтәм, Ишмөхәмәт бабай да концлагерҙа булған мәне тием инде. Эйе, тей, менә уның ғына туғандары, уның ғына хатыны тере бөгөн тей. Ғымалый абайҙың, Хисмәтулла, Ғәбидулла буайҙың тей, бер кеме лә ҡалмаған хәҙер ауылда тип әйтә инде. Шунан беҙ менә шул 9-нчы майҙа нисек ҡайттык, шул тиклем эс янды инде. Беҙ ул складта эшләй торғайны, ырҙын табағында ул Ишмөхәмәт буай. Беҙ бәләкәй саҡта гел генә ырҙын табағына барып, теге иген елгә эрешә торғайны инде, шайыра торғайны иген өҫтөндә. Игенде бер урынға һалдыралар да, шунан тағы икенсе урынға һалдыралар. Аптырайбыҙ инде, аңаса ул иген янмаһын өсөн шул әйткәндәрҙер. Шунан Ишмөхәмәт буай беҙҙе бер ҙә тиргәмәй. Шул тиклем яғымлы, һәйбәт була торғайны. Кем уйлаһын концлагерҙа булған икән тип. Менә беҙ башлап ебәрҙек, уның ҡатынына барҙык, уның бер туған һеңлеһенә Ибрайға барҙык. Минең үҙемдең улым менән икәүләп йөрөнөк инде. Эй, йылап-йылап һөйләйҙәр аның яҙмышын. Һәм мына ошо эҙләнеү тикшеренеү эше беҙҙең ниттек инде. Мына ул тей, ағайым ҡайтып килә ти, аның һеңлеһе хәҙер вафат, үлгәненә инде шул 2 йылда үтмәне, үлде. Ҡайтып килә ти, шишмә башынан төшөп килә ти инде. Шишмә беҙҙең тау аҫтындараҡ. Беҙҙең мәңгелек шишмәбеҙ бар. Шишмә башынан төшөп килә ағайым ти. Беҙ йылайбыҙ ти инде. Ауылда ти халыҡ воспринимать итмәне ти. Тәүҙә мына ошолай тип әйтәйем. Ысынлап та ул күптәргә хас булған хәл ваҡиға бит инде. Кемдәр плендан ҡайтҡан, кемдәр ҡайҙан ҡайтҡан. Мына шуны беҙ сәхнәлә тергеҙҙек инде, мына ошо шишмә менән. Тимәк, аның завод шишмәһендә ризығына яҙған һыу ҡалған булған инде тип. Шул балалар ихлас уйнанылар. Һуңынан мин был Башҡортостанияларының уҡыйым да аның положениеһын әйбет. Шул тикле ул камил положение, ул шул тикле унда рәхәтләнеп эшләп була. Һуңынан беҙ костюмдарҙы менә эшләнек бит инде. Мин үҙ аҡсама ул 12 балаға костюм тектерҙем. Материалын һатып алғанға ғына сельсовет аҡса бирҙе лә, тектергәне инде. Шунан беҙ аны барғайныҡ, 12-нче йылды барғанда, әҙ генә урынына еткермәй тектергәнбеҙ. Беҙгә Таңсулпан Бураҡаева әҙерәк эшләне инде. Беҙ 2-нче йылына аны тырышып, һәйбәт итеп эшләргә тырышып, ир егеттәрҙең күлмәктәрен оҙонайтып тектереп барҙыҡ уже.
Шулай итеп без елдан-ел республика конкурсына атлыгып торабыз. Бер дә бүтәннәргә урыныбызды биләһебез килмәй. Монда төбәктә лә, районда ла инде. Но ысынлап та положение шундый катмарлылау, оны бөтә укытучылар да эшләй алмай. Чөнки эҙләнү тикшеренү өчен дә эшләргә кәрәк, һәм уны сәхнәләштерергә лә кәрәк. Бөтә еренә еткереп костюмын да әҙерләргә кәрәк. Ну, анда әйлән күбрәк булырга тейеш инде укытыусының нейһендә, был менән эшләргә инде. Шуңа балаларыбыҙ иҫ киткес ныҡ ярата шул конкурста. Беҙ шуның менән йәшәйбеҙҙер инде. Урал Батыр эпосы менән, менә ул эҙләнеү тикшеренеү эштәре менән, һуңынан былтыр үкенеслерәк булды. Пандемия булғас нишләйһең инде. Беҙҙең тарих, Башҡортостан тарихы китабында 8-нче класс өсөн булған китапта шундай бер параграф бар, Ҡараһаҡал етәкселегендәге башҡорттар ихтилалы тигән. Анда Йәрмөхәмәт Хаджаев тураһында һүҙ бара. Ошо Йәрмөхәмәт Хаджаев ул беҙҙең ауылдың кешеһе. Бына беҙ былтыр инде шуны күтәреп сыҡтык. Уның шәжәрәһе, әллә ҡасан төҙөлгән шәжәрәһе бар беҙҙең ауылда. Һәм бына шуны сәхнәләштереп, әле хатта быйыл менә 12 февралдә үткәрдек, 11 февралдә ғәмәли конференция үткәрдек. Бына ошо Йәрмөхәмәт Хаджаев буйынса. Ҡараһаҡалды беҙҙең ауылда хан итеп күтәргәндәр тип барабыҙ инде. Ни өсөн тигәндә, китапта Булат Рафиҡовтың китабы бар бит инде, Ҡараһаҡал исемле романы, 290 йылдар араһында яҙылған. Унда ул беҙҙең ауылды Мөхәммәт ауылы тип 2 м менән яҙа инде. Мөхәммәт ауылында, Йәрмөхәмәттең өй алдында Ҡараһаҡалды хан итеп күтәргәндәр тип инде. Һәм бына тарихи сығанаҡтарға кереп киттек. Шул Башҡортостан әҙерләнәбеҙ тип инде. Википедияға ла кердек, Рычковтың яҙғандарында уҡыныҡ, үҙебеҙҙең Әнүәр Әсфәндияровтың китаптарында уҡыныҡ. Барыһынан да мәғлүмәттәрҙе йыйып, сәхнәләштереп, беҙҙең балалар бөгөнгө көндә беҙҙең ауылыбыҙҙың күп кенә тарихын ныҡ беләләр тип иҫәпләйем мин. Һәм сәхнәлә инде алар шул тикле теләп уйнайҙар, шул тикле яратып уйнайҙар, үҙҙәрен бер-береһен ынйылар тип әйтәләр инде, аҡ йондоҙҙар ынйылар. Мин үҙем дә аларҙы шулай тип әйтәм инде. Шул минең сығыш. Рәхмәт шул проектты уйлап сығарған кешеләргә, еренә еткергән кешеләргә. Беҙ Әлшәйгә барһаҡ, шатланып ҡайтабыҙ, бүләктәр тейәп ҡайтабыҙ инде. Ул шул тикле йомарт конкурс, ныҡ йомарт конкурс. Һуңынан беҙҙең балалар анда Мөхәммәтша Буранғолов менә ул балаларға аҙаҡ аңлатыуы ла еңел. Үҙҙәре шул Мөхәммәтша Буранғолов исемендәге интернатҡа барып, шунда йәшәп ҡайталар. Аның анда бюсы бар бит инде. Һуңынан райондарҙы күреп ҡайталар, бүтән райондың шәхестәрен күреп ҡайталар. Бер йылды барҙык, Ғафурийҙар Мәжит Ғафурийҙы уйнанылар. Мин генә түгел, минең уҡыусыларым да йылап ултыра Мәжит Ғафурийҙы уйнағандарында. Шундай рәхмәт конкурс инде. İşten bağlayalım. Timerle ben bilip duruyor. Elek bulma, para kullaşma, yanakama koyadır gayrı. Ayak altı dolu timir. Sama ortamlarlıkına eğitim elektriğe aramayı biterli. Yürüymüş, girmeşeklerge tertişke, hızgar işletlerge yanılıp, aytırın uzun bizden de ustalar yok. Gönderge baş eydireler. Başa, niye işte onda? Vurmenin. Bağlayalım. Vurmenin. Yərmөхəməd, Uran, İrən, Niməqanını. Bağlayalım. Bir Batşa Gali yanaklarının buyruğun aşağı atlarına tura giler. Uğuk başları işlerge gerek bizge. Kubiti işlerge gerek. Allah'ım, hidip kalkılar. Oğlumuzda gülge kaldırsaklar. Biz onlarga kurhetesek bileli. İmanlarını okutasaklı. Yandırılgan ağlardan külünde tegeretesek mi? Esin, kıyınsın.
koşka. Ысым әсей бұла. Аттарды ғана түгел, көпі баланы, қызларды, келіндерді талап алып кеттілер. Имеш, алпауыттарға бөлектер. Әсей, тырнақ қошқан әлі қайдан танылы. Маңлайындағы біле келе оның тырнақ көміккенегі кереңдеп келеді. Өрі атығына түгел, өрі құты бұл біздің тырнақ қошқа. Баш кетерден, кері келіп, алырға дауға шала. Тырнақ қошқа енді қабатты естен берілме есі. Әсей, демеки, бағыны белеген құт қайтаса, үйі бейт. Ege, samavur yamatır üstünde, yanlık yürümeysen de, Timirliklerini kamattan astırasardı. Ауылға демер ұтқан бәріне сыңдар аласа. Kıt kaytasak balam. Әсей, тырнақ қошқаны бәлки кеші күннен ешірір келір. Elbette, eydi balam. Şerife, hayatın olmalı. Günahya var. Eyda olayha. Mi? Yavun. Sabah sabah min. Şeref. Şerek tak, Mi? Vakır. Qarğa min. İki Muhammed. Kuzgun. Mi? İbrahim. Sunqa min. Yukali. Yalan tepek. Atay, eseydikteki yürü. Yürümeyi kırı. İyi balakaylarım. Aferin Türkiye. İş var ne biter o? Elle. Yarar ama ölgürür mü gari yıllar? Ay, Ural dağ. Yüzü yavga, kup kurge. Batırları kup kurge. Ne diyorum bu? Elini kuvankayım. Ülgenlerde alıştıra yanı tuğum. Bir kasanda tuktalmanı bizde tuğum. Şirkenge, Urfaktao kılısını. Oo, Milo Hacı. Eyüp, turdanut. Esselamu aleyküm kardeşlerim, ağaylar, apaylar, enikeşler, pengliler. Uzun kaybettin Allah'ım. Bey, yarım kalastar. Para kalmanız, tanışırız mı hani? Yıllar sıkan yıllar sağlat gider miydi? Ben, milyon olmadı. Aç kılganda yoldaş olgayны. İnşallah. Ne yoluna kilip yatış, milyon oldu. Ağay nelerde kütergetip yürüp yatış, Yer Muhammed Hacı. Sağla mı? Yeşirin batırını yok tuğanda, halkımızın hali kıl üstünde. Abo, doğru. Balalarımızı mal uğruna tutarlar. Yılkını tartıp alır büttiler. Штраф imiş. İyi, gubernatör komisyasında bir ofiser maqtanıp oturdu. İmiş, hunғы 4 yıl esinde 13 mingden aşık başkırtı yazıla öldürgende. 600'e, 96 oldu yandırganda. Gayrı kırdarı. Hali tağla halık isebin aldı başlanılar. Yen başına düşürgen yahaktın, gülerlik bir nemeyle yok halıktın. Ağaylar, min, tanlı kuyularından düşken gidip, ben tuzdayandırılgan avuzdaşlarım, tuğandarımızın, hennek tutup bulgalı uysalarını. Eğer huğa barmayınım, ara hakkal tipke yürümeyin. Tip kuruşu veskeyler starşınalar yılışa tiler. Bu starşınalar ana baş gidelerden yazıları. Bilin, Yer Muhammed Hacı'yda starşınala baha. Minga starşın altı hükmetkende gubernatör hazretleri ilimdir köyletlerimiz, hakkında yeriklerimiz timenler şu. Biz tugel, ayak astığızdaki, tazarımızdaki timir gerek olarga. İyi, ürün burada, minzelene, kup mu ağay inilerimizi astılar, kestiler. Bu bir başkurttu maksus revişte kırıp. Eğer de şulay bulmaha, ul tülküsüre, girme, harım ergen, bepeney kuğu batırlarımızı, üzünde tuzdurma yine. Yiyip, yeresin, elikten de yav, kan kıyış bulup turgan. Azam hayın, şuğa berdi. Kabir, kurgan,
ат қуырға қалсырған қырқыр болған. Құты түгел, әлден қаны тамақ тұрған. Тәукелік тош яры, байлылық бош яры, ташларды ұлтарға игдәрібіз бар, күрәшірге керек. Емәға, қабатлығандан дұға иткіме киген бұрынғылар. Менгі бұл, тағында шу ұйынды тәқдим етем. Хан керек бізге, хан! Расул еттің әләне алғыл. Өз елімізде асаба башқұртылары аяқтыра білешілік хан керек. Тек шул саттарына біздің білен есептәшесек те. Башқұрт елі бір вақытта алғаныз болмаға, тек кімді қайларға өдегіз біләгі. Хан тиклем қанлық дәрежесі әлек-әлектен, нәтілден келген бітәлі. Менгі бұл, қылыс болған, еректейіп, ебәрілген есей. Болсы бізге ұлы хан. Ағайын, туғандар, менен ненді хан, туғандан білі қанда қойынған кішінен, қатта есімділі ұшы мен арқанда қарақалға әйлендірділі. Тап үстіне бақтым, қарақал. Жұңғар ханының жоғалған ұлы сұлтанға едіңде, иегінде мене бар. Тек көп мәзләттілер. Ләқітке бұлашусылардың ғына қарайышы бұлды. Тимәк, Құдай өзі, бізге бұны ұрдан қылсын, Хакимовке. Ялғандан менен іш етір. Халықты ерді алырмын мы? Не ішләп ялғандан тек? Қаш қылған, көді яды таныған, шәрік тілдерін хоғы өскен ұраманды. Хан ету, біздің халыққа өзі бір олатығы дәрежетке түгіл мұ? Меңлі болағай. Біз Уралға кәрек милетпіз. Әгер де шулай болмаға, ол туған батырдарыбыз, шунда туғмас ені. Ысынлап та біз ұшыға кәрек милләт біз. Шулай болмаға, шул батырдарды толдырған әселерді лә туғмас ені. Ағайдар, атай, тырнақ қашқа қайтты, тырнақ қашқа қайтты. Құт қайтты олай болғас, құтымын қайтты. Рахмат, мен күзі қыды. Атта елқының елқығына ала. Туған жері қадірлі. Ауылын яу басқанда 4 аяқлы тұлпарды жүрек янып қайтқан бейт. Ағайдар, атай, әсей, демек, біздің ауылымыздың келесегі бар? Бар, болды һәм буласа, әуыл бітәбіздің қолында. Менгі ғыл, бүгінден башлап, язышымызды еңе тапшырабыз. Ұрыл атын, ұрыл құтын, кейін тұт, кейін көтер. Не болғала болар, әмі сигенеу юқ. Уран халам халқыма, әр кім бүгінден башлап, ияр халқын атына. Уралдағы халқы өсін. Ұлыққа юл қоймас үсін. Көл көмірге қалмас үсін. Басын дұшман қаршына. Ямағат, халыққа еткерге керек. Қараға қалды, меңлеғыл юлайылын. Тоғыз ауыл тырнақлының әй бойындағы Ескі Мұхаммед ауылында Сұлтанғарай хан есімімен ақ киімдер көтерерге. Қарылған, көтерілген, елде февраль бұраны мен туғанмын. Көз астығы ақ бұранға бұранып, бұрлағандар енекейін. Şüphelehin de uydan. Hayırlı gene buldum. Buranılı künge durdum. Dileğim dileklerimden in ağın izgilerim. Büyük bəxtli bala idi. Kile bit kurgilerim. Balakayım, turmuşkayım, bulmahın buranlı tip. Şatılık kına, bilehin dünyamdı tip. Kabul bulhun dilegim tip. Hudaydan hurrayımsın.
буран гына тиләктәрен киригә юрагандыр. Инде нисән зыккан укый. Извещение. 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 Угыш бетте. Кара хәбәрдән генә бетмәне. Гатауллага. Исрафил. Нәбиулла. Хакимиян апайда. Нисек генә итеп бирәйем. Хәзер мине авылда урап үтүсе апайдан, еңгәйдән хатты күрә алмаусылар алдым һайын. Мин бит был хәбәрләрне үзем сакыртып алмаям. Эй, агайдар! Зарита апай. Үсмейші хаттары тапшырған саптарында Дүнияла инен дә бәхтирәк кеше юк бит ул. Тик һәр ҡарақағы һайын йөрәгеңә ҡан ауғанын бөтәһен аңлап торалар ни. Зур рәхмәт. Хәзер Рәсәм Рахман тагын әйтәм дә, бында әлбиттә укытучылар күп был конкурста катнашкан һәм был конкурста катнашырга сакырган инде киләсәктә лә мин тукталып калмас дип уйлыйм. Тагыла мин бер генә рауда тукталып китәһем килә. Бына яйлау профильле смена лагерен тагыла карап сыктым. 20 елдан ашу эшләһәм дә үземә яңа мәгълүматлар алсам һәм бына ошо Урал батыр варистары менән эшләйбез икән. Шуларның юлын дәвам итәбез икән. Без ысынлап та Урал батыр балалары икән дип куанып бетәлмәйм инде. Һәм бына хәзер ошо көндә бит инде башлана укулар яйлау буенча. Мин уйлыйм инде ошо Zoom программаһында ла Мәрим апа белән укулар үткәрәбез укытучыларга. Һәм бына тагыла кабатлап әйтәм инде, ошо юнәлештәрне планшеткага индереп, безнең әлбиттә Урал батыр укулары бар, флешмоб бар. Һәм һәр бер юнәлеше Урал батырдан килеп сыккан икәненә инандым хәзер. Бына тагыла ныграк басым яһап, планшеткага үзгәрештәр индереп, Урал батыр сорауларын көндә профильле сменала үткәрәбез дип уйлыйм. Барыгызга ла зур рәхмәт, исәнлектә, һаулыкта очрашырга язсан. Мин бүтән һөйләп тормайым. Рәсәм Абдрахманна зур рәхмәт. Рәхмәт Мәрәм Исәтнә. Хөрмәтле тугандар, бына Сәрия Сәлимованың һөйләгәнендә миңа бер нәмә шул тиклем күңелемә ятты. Ул эште үзенең туган авылыннан, туган ереннән башлаган. Бына шул туган иреңдә, туган ерлегендә үскән шәхестәрне өйрәнү, туган ереңә һөю, тәрбияләү менә шулай башланыр дип уйлыйм. Рәхмәт Сәрия Сәлимовна, һәйбәт, кызыклы сыгыш булды. Шулай ук бүген безнең үз тәҗрибәһе менән бүгенге көндә эксперименталь майдансык булып торган Гафури районының Красноусол касабаһының башкорт гимназияһы бүлешәсәк. Гөлсем Бәрәковна һеҙ мындамы? Мындайым. Һеҙгә әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Хәйерле кис, укташ дуҫтар. Хәйерле кис, Мәрйәм апай, Рәйсә Абдрахманна, Фәнил Тимерьянович. Ысынлап та мына Сәрия Сәлимовнаның бүген һөйләгәнен һоҡланып тыңлап ултырҙым. Ысынлап та шул хәтле матур тәжрибәһе менән уртаҡлашты. Күренеп тора үҙенең рухлы икәне, прям рухы үҙенең булмышы түгелеп ҡойолоп тора. Рәхмәт шундай уҡытыусыларыбыҙ, шәхестәребеҙ булғанға.
Ысынлап та шәхес өлгөһендә тәрбияләү иң отышлы юл икәнен беҙ аңлап ишетәбеҙ. Һәр ваҡыт шуны алға сығарабыҙ, шәхес өлгөһөндә тәрбияләү. Ул беренсел тәрбиәселәр, уҡытыусылар үҙҙәренең шәхестәре менән тәрбиәләй. Һәм әлбиттә, үҙебеҙҙең тарихи шәхестәр. Мин директор булып килеү менән беҙҙең исемһеҙ гимназиябыҙ Нияз Абдулхаҡ улы Мәжитов исемен алды. Һәм беҙ был исемде алыуҙы ҙур мәртәбә итеп ҡабул иттек. Шәхестең исемен алыу менән үҙебеҙҙең положениены булдырып, фәнни эшмәкәрлек йәйелдереп, уҡыусыларыбыҙ Нияз Мәжитовтың тарихын, биографияһын, шәжәрәһен өйрәнделәр, фән юлын өйрәнделәр. Уға арнап шиғырҙар, иншалар яҙҙылар. Уҡыу буйынса иң юғары өлгө күрһәткән уҡыусыларыбыҙҙы беҙ Нияз Мәжитовҡа арналған күргәҙмәне ҡарарға сәфәргә ебәрҙек. Ул шул ваҡытта асылып ҡына тора ине, ул Башҡортостан Республикаһының Милли музейында. Шунан уның ҡыҙын саҡырып, Әлфиә Ниязовнаның ҡулынан тик бишлегә генә уҡыған уҡыусыларға Мәжитовсылар исемен биреп, беҙ уның ҡулынан эш һөҙөмтәһе булған билдәләр алып ҡыуандылар. Әлбиттә, беҙ барыһын да эшләйбеҙ. Шундай юғары матур исемде Нияз Абдулхаҡ улы Мәжитовтың исеменә тап төшөрмәбеҙ. Уның исеме уҡыусыларыбыҙҙың уңыштарына бергеп, уларҙың яҙмышын яҡтыртып, шәхес рухы менән һуғарылып торор тигән уйҙабыҙ. Мына Мәрүә Мирсәйетовна бик матур ғына миҫал килтерҙе. Ысынлап та Башҡортостан ынйылары конкурсы барышында бик күп беҙҙең шәхестәребеҙҙең исемдәре кире ҡайтарылды. Үткән йылда Мәрүә Мирсәйетовна килгән ваҡытта беҙҙең гимназияға беҙ ҙә уға Нияз Абдулхаҡ улы Мәжитовҡа арналған үҙебеҙҙең эшебеҙҙе күрһәттек. Һәм минең әйтер һүҙем шул, быйылғы йыл беҙҙең башҡорт тарихы йылы тип иғлан ителгән ҡоролтай тарафынан, үҙебеҙҙең ҡоролтай тарафынан. Һәм мына ошо беҙҙең башҡарған эштәребеҙҙе, шулай Башҡортостан ынйылары йүнәлештәрен, Урал-Батыр йүнәлештәрен бергә ҡушып, үҙебеҙҙең тарихи шәхестәребеҙҙе эҙләү, уларҙы ҡайтанан тергеҙеү, уларҙың исемдәрен ҡәҙергә төрөндөрөү өсөн күп эштәр эшләргә була. Бында 112-нсе кавалерия дивизияһы, Беренсе донъя һуғышы ваҡытындағы үҙебеҙҙең исемдәре онотолоп барған арҙаҡлы беҙҙең шәхестәребеҙ, Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан, локаль һуғыштарҙа ҡатнашҡан, гел һуғыштарҙы ғына алмайым тигәндә лә, хатта мына үҙебеҙҙең көрәшселәрҙе лә беҙ бөтәһен дә белмәйбеҙ. Мәҫәлән, мына Табын ырыуында бик һәйбәт, данлыҡлы көрәшселәр булған. Әле мына минең бында Красноусол ерендә эшләүемә күптә түгел, 3-нче йыл ғына китте. Кемдән тотоп һораһам да, тәғәйен генә көрәшселәребеҙ бар тип, бер һөйләм менән әйтеп маҡтанабыҙ. Мына ошо көрәшселәрҙең исемен, уларҙың шәхестәрен белеп еткермәйбеҙ. Мына алдыбыҙҙа әле күпме асылмаған серҙәр, күпме барланаһы эштәр әле бар. Шуға мына беҙҙең нимәгә тотонһаҡ та, барыһы ла мына ошо шәхестәргә барып олғаша. Һәм Урал-Батыр мәктәбенең эксперименталь площадкаһы беҙгә бик күп бирә. Һәм быны мин бик ҡыуанып әйтәм. Һәм ниндәй сара үткәрһәк тә, беҙ һәр ваҡыт Урал-Батырға бағышлайбыҙ. Мәҫәлән, 23 февралдә беҙҙең бик күп эштәребеҙ үтте. Улар барыһы ла Урал-Батыр исеме менән атҡарылды. Урал-Батыр исемендәге көрәш, Урал-Батыр исемендәге конкурстар, Урал-Батырға арналған волейбол ярыштары һәм башҡалар. Мына 8 март алдынан беҙ былтыр тәүге тапҡыр эшләп Мәрйәм апайға ебәргәйнек. Һомай мәктәбендә Һомай конкурсы ойоштороп,
Үҙебеҙҙең урта кластар араһында ҡыҙҙар ярыштылар конкурстарҙа. Сәс үреү, оҙон сәс, бала бәпләү, әкиәт һөйләү, ҡул эштәре һәм башҡа үҙеңдең башҡорт костюмың тураһында һөйләргә һәм башҡа. Бына ошондай конкурстарҙы үткәреп, үҙебеҙҙең һомайыбыҙҙы белеп ҡалдык. Ул Алһыу Ғәлимова, һаман да беҙ уны Һомай Ғәлимова тип алып йөрөйбөҙ. Һәм быйыл да был конкурсты бик яратып торалар. Бына ошо Кесаҙна көнө беҙҙә икенсе Һомай конкурсы үтәсәк. Ҡыҙҙарыбыҙ әле әҙерлек үткәрәләр. Беҙгә мына Урал Батыр мәктәбендәге бөтә йүнәлештәр ҙә яҡын. Беҙ ихлас тотонабыҙ һәр бер йүнәлешкә лә. Үҙебеҙҙең Урал Батыр мәктәбенең етәксеһе бар, Гөлшат Акрам ҡыҙы. Һәм ул шулай уҡ бик күп эштәр атҡара. Ағинәйҙәр менән беҙҙең бәйләнеш бар. Үҙебеҙҙең Сәсәниә Фәүзиә апай менән. Шулай уҡ беҙҙең шағирә Өмөтлө ҡәләм конкурсын беҙҙә үткәреп тора Гөлнур Яҡупова. Һәм башҡа беҙ шәхестәрҙе үҙебеҙгә саҡырып торабыҙ. Сөнки балалар күрергә тейештәр, белергә тейештәр, ысынлап та шәхес өлгөһөндә тәрбиә алырға тейештәр. Минеңсә, әлеге ваҡытта, мына ошо бигерәк тә Урал Батыр мәктәбенә ҡушылып киткәндән һуң, миндә мына ошондай фекер тыуа һәр ваҡыт. Беҙҙең республикабыҙ, районыбыҙ яңырыу кисерә. Менә яңыраҡ ҡына Шәйхзада Бабичҡа һәйкәл астыҡ. Миңеғәле Шайморатовҡа герой исемен алдыҡ. Уға һәйкәл асыу уйы менән янабыҙ бит инде. Шулай уҡ мына хатта уҡытыусыларға һәйкәл ҡуйырға кәрәк тигән шундай уйҙар бар. Былар барыһы ла шәхестәр өҫтөндә эшләү. Һәм мына ошондай шәхестәрҙең исемдәрен ҡәҙергә төрөндөрөү, уларҙың исемдәрен мәңгеләштереү осоро булып, беҙҙең киләһе быуын иҫкә алһа, моғайын да беҙ бик бәхетле булыр инек. Һәм мына Урал Батыр мәктәбендә ҡатнашҡан һәр бер эксперименталь мәктәп, йә ҡыҙыҡһынып ҡатнашҡандар, һәр береһе лә ошо уҡыуҙарҙан рухи яңырыу көс алып таралашһын тигән уйҙамын. Бөгөн шундай матур байрам, башҡорт ғаиләһе көнө. Ысынлап та бер ғаилә булып ойошоп, бер уйҙар, бер фекерҙәр менән йәшәү, бер маҡсаттар менән йәшәү, ул шул хәтлем ҙур бәхет. Һәм ошо бәхетте кисерер өсөн, мөмкинлек биргән өсөн, мына ошо Урал Батыр мәктәбен ойоштороусыларға шул хәтлем ҙур рәхмәтемде еткергем килә. Һәм беҙҙең бөгөн һөйләгән, уйлаған, уларҙың исемдәрен телгә алып киткән Арслан Батырҙан, Алдар Батырҙан алып, яңы беҙҙең батырҙарыбыҙға тиклем бөтәһенең рухи шатланһын һәм һәр беребеҙҙең киләһе көндәрен яҡтыртып, ҡыуандырып торһон тигән уйҙамын. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Мөмкинме бер-ике ауыз әйтеп? Сания Сәйетовна матур ҡыҙыҡ нәмәләр яҙа. Ырымбурҙан. Исәнсе көн беҙҙең менән бергә Сания Сәйетовна эшләй Ырымбурҙан. Әйҙә, рәхим итегеҙ, Сания Сәйетовна. Һаумыһығыҙ, һеҙҙе яҙ байрамы менән, ғаилә байрамы менән, шулай ғаиләләребеҙ тулы булып торһон, ғаиләләребеҙ булһын. Мин менә мәктәптә булған ҡайбер әйберҙәрҙе генә әйтеп китәһем килә. Бына Урал Батыр йәншиш менән һыу алып, үлгәндәрҙе терелтер өсөн тыуған батырмын дигән һүҙҙәр мына беҙҙең мәктәптә барған алып барылған эштәргә бик тура килә тип тыңлап ултырҙым. Мына мәҫәлән, уҡытыусыға ҡарата ихтирам тәрбиәләүҙә беҙҙең мәктәптә 2 матур бәйге ойошторолған. Физкультура уҡытыусы булып эшләгән Ғәфүр Абдрахимовичтың кейәүе Мөхтәр Сәғитов, Башҡортостан егет ул, беҙҙең мәктәпкә килде лә, әйҙәгеҙ әле шул минең ҡайныма бағышлап ярыш үткәрәйек әле. Бына мин кубок эшләп алып килдем, шунан һуң бүләктәр алып килдем, спорт буйынса, ул ғүмер буйына физкультура уҡытты, тине. Шунан әйҙә ату беҙ аны спартакиада тип атайыҡ.
теге кубоктарды переходящий кубокка әйләндерәйек, һин шуны яздыртып алып келегез инде дип, мәктәптең бит инде аксаһы юк, аның гомердә булганы ла юк дип әйттек тә, шул кубок безне бына 9 май алдыннан башлана, адна буена төрле спорт төрі буенча бөтә мәктәп катнаша. 1 класстан башлап 11 класска хәтле малайдар айрым, кызлар айрым. Чөнки кубок икәү, бере кызларга язылган, бере малайларга. Бына шул кубок ел һайын өйдән өйгә күсеп йөри. Әле бына 2 ел рәттән Чингизовтар гаиләһеннән сыкканы юк. Чөнки шул тикле әзерләнә балалар спорт буенча. Бына бу безнең укытучы күптән үлгән, мине лә укытты физкультура дәресеннән Гафур Абдрахимовичтың исемен мәңгеләштерә. Шуның икенче конкурсы тагы ла балалар ягынан сыкты. Кәрим Гайсиевич Ишбаевты бетәгез дә беләгез. Шуның хөрмәтенә балалары башкорт теленнән уңыштарга өлгәшкән укучыларга премия алып килеп, үз кулдары менән тапшыралар. Ямилә апа килә, минең класс итәксем бул. Быга ел һайын 3 укучы лайык булалар инде. Шуннан бына шуны гына әйттем килә, хәтер карта. Без русча язабыз, чөнки районда бердән-бер башкорт авылы булып, башкортса бер генә башкорт телен укыган, бер генә мәктәп, шулай булгас, карта память дип яздык та, Европаның картасына һәр бына авылда 126 ветеран, бүгенге көндә бер ветеран да юк. Шуларның исеме язылган йондызлар бәләкәй генә, шуны бәләкәс кенә әйтеп язып, компьютерда һәр кем үзенең туганын һайлап ала. Ул алыс туганнарын шул кайда хугышкандар, шул урынга йондызларны ябыштырып сыга. Кайсы бер yerдә йондызлар өйлеп китә. Шул карта кып-кызыл булып тора. Ул июнь буена тора, лагерь яйгы лагерь вакытында олылар киләләр, карайдар. Менә ул да бик матур. Шуннан бына үлемһез полк. Хәзер инде мәктәптән сыгып китәбез дә, клуб янында, клуб итәкчесе минең укучым Вәсилә Мазһар кызы улы инәйләр белән көтеп ултыралар. Чөнки инәйләрнең дә бөтен bir-iki урамды урап сыгырлык хәлдәреннән кимәй, мәктәп клубка якынрак. Шунда көтеп торалар, ирләренең, улларының портреттары. Менә шулай итеп 126 ук булмаһа ла, бернисә байтак ветерандың исеме ел һайын урамдан атлап үтә. Шуннан һуң бына һәр бер еңү көненә 70, анда 75 шундай sıfırlar tödeybiz. Yunduzlarga isimlerin yazabız da tağla balalar özlerinin tuğanlarını haylap alalar. Kim anda pra-pra-deduşka mı, şunan tuğanı mı, babahı mı, kurşıhı mı, şuları haylap alalar da her biri kıskırıp şul isimde aydı. 126 isim yıl hayın yangıray. Buna şulay isimlerdi ifkat düşürüp duralım. Şunan buna armiyaga barı, haldatqa barı, тоже problema bitinde. Бүгінгі күнде біздің Алла бердінен 3 егіт халдат сафтарында тұра. Бұл енді Хисамов Марат мұнан Зиләнің икінсі малайдары біздің оқусыбыз ол Юлай. Юлай Хисамов шынан Салауат Ишбаев аның армияға кеттерден алдағына атағы өлді. Шулай болғала ул бала армияға кетті. Бүгінгі күнде хизмәт етті. Һәм дасрочник деп әйтәбіз Денис Халиков. Biz buna şunday haldatda bulgan əsəydərdə 20 fevralda məktəbə saqırabı. Şunun məktəbdə Nisa Malay var, 1. klassdan başlap şunda ödlərin xat yazalar, dəftər bitinə şunun üsmü işləb bükləylər də, ənələrinə ödləri qalalarda haylab alarlar, nindəydir qalala bulğanların. Şunda haldat bulub əsəydərinə xat yazalar. Bu indi bizim бүгінгі күнде халдат болғандарды ұнытмау мақсатында үткәрілә. Шундай эштәр алып барыла. Менә бұл Урал Батыр эпосы буенча шундай укулар оештыру бик уста, шул тиклем матур оештырылган. Рәхмәт. Менә дигән тәрбияви эш алып барырга була. Заманында без мәктәптә Мәриям Буракаевнаның Тормыш сабактары дигән китабы буенча her класс сәгатен ayına 2 тапкыр үткәрә торгайнык. Башкорт телендә шул китапта булган йолаларды her класс 1. класстан алып 11-гә хәтлем өйрәнде.
Шул тиклем оста ине. Менә хәзер тагы ла матур тәрбияви сараның береһе Урал Батыр эпосы. Был да укытучылар үзләренең корал итеп алдылар, инде күбеһе файдаланалар. Гомумән шундый менә матур сара оештырылган. Һеҙгә зур рәхмәт Рәйсә Абдрахмановнаға, безне менә шунда киреткәнгә. Безнең укытучылар керәләр, тыңлайҙар, бер-береһенә яҙалар. Бына шулай әүҙем булайыҡ. Эпоста бит беҙҙең илдә булмаған, ер йөҙөндә булмаған шундай матур әҫәр, уникаль әҫәр. Һәм беҙ, менә һеҙ Башҡортостан, үҙебеҙҙең уникаль халыҡ икәнебеҙҙе ошо эпосты уҡыу, эпос буйынса уҡыуҙар ойоштороп доказать иттегеҙ, русса әйтеп ҡуям инде. Рәхмәт һеҙгә. Байрам менән барығыҙға ла иҫән булайыҡ, һау булайыҡ. Мин дә бер-ике һүҙ әйтеп китәйем әле. Әйҙәгеҙ. Бына шундай ҡыҙыҡ ҡына Башҡортостан ынйыларына бәйле бер ҡыҙыҡ ҡына не әйтәйем. 12-нче йылды булды бит инде беҙҙең Башҡортостан ынйылары 1812 йылғы Ватан һуғышына арналған тема ине. Шунда беҙ ҡатнаштык та, беҙ республикаға үтеп киттек тә инде. Мин үҙебеҙҙәге бер тегенсе ҡатындан инде аляпҡыстар тектерҙем 3 ҡыҙҡайға шул конкурсҡа барыр өсөн. Һуңынан беҙҙең шул йылды ғына бер уҡытыусы апайыбыҙ пенсияға сыҡҡайны. Ул әйтә инде, һин миңә китер, мин һиңә вис сигеп бирәм тип әйтә инде. Шул апай бит Шитованың китабын алып, беҙҙең үҙебеҙҙең тырнаҡлыларға ғына хас булғанса биҙәктәр менән беҙ әй буйында йәшәгәс, ул аляпҡыстың ситтәре тулҡын-тулҡын булырға тейеш тип инде. Шул миңә 3 аляпҡыс сигеп бирҙе. Һәм беҙ барҙыҡ, 2-нче урын алдыҡ. Шул тиклем матур итеп ҡуйҙыҡ, Әлшәйҙә инде 2-нче урын алдыҡ. Хәҙер ул шуны ағинәйҙәр ни булып китте бит инде, ойошмаһы булып китте, Аҙаҡатабан Гөлфиә Янбаева килеп инде, ағинәйҙәр ойоштороп китте инде. Был тәжрибә бар бит инде аляпҡыс сигеү буйынса. Был апай хәҙер аляпҡыс сигә башланы. Шул килендән аляпҡыс тектерәләр дә. Бөтөн, менә беҙҙең ауылдағы бөтә ҡатындар хәҙер шул аляпҡыстарҙа, матур аляпҡыстарҙа инде бөтәһе лә. Хатта шул күлмәктәрҙә сигә башланы. Ҡатындар сиктерәләр, только шул Лида апайҙан ғына сиктерәләр. Беҙ һинең оҫта барҙа ҡулың тый, сәсән барҙа телең тый тигән шикелле. Беҙ ҡыялмайбыҙ, һине уҙып китәргә тейҙәр инде алар. Менә ул хәҙер, ул яҡынса бер 30-40 аляпҡыс сиккәндер. Уның сиккән аляпҡыстары, уның сиккән күлмәктәре менән инде Курган өлкәһенә лә барҙылар. Бөтөн ерҙәрҙә йөрөп тора, беҙҙең ҡыйғы райондары инде. Ысынлап та башланды менә ошо аляпҡыстар сигеү беҙҙең ҡыйғы районда, менә ошо Башҡортостан ынйыларынан 12-нче йылда. Рәхмәт, Сәрия Сәлимовна, рәхмәт. Менә ул аляпҡыстар, әгәр ҡыйғыныҡын күрһәгеҙ, только Лида Вакиловнаныҡы. Уның ҡулынан сигелгән. Унан тоже өйрәнергә кәрәк, наверное. Башҡаларға ла өйрәнергә кәрәктер. Лида апай мәңгелек түгел бит. Әйҙәгеҙ, тағы фекерҙәр булырмы? Рәхим итегеҙ. Рәйсә Абдрахмановна, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Мин әйтеп кенә китәйем, мин Гөлнур. Эйе. Юлаева. Һеҙгә тыңлап ултырам да, эфирҙа булыу менән форсатланып, рәхмәтемде әйтеп киткем килә. Беҙ үҙебеҙ Урал Батырҙа, Башҡортостан ынйыларында ҡатнашып үҫтек. Хәҙер мына яңы быуын, үҙемдең бәпестәрем бар. Ишетеләме? Күрәм, ҡотлайым бәпестәрең менән, ишетәбеҙ. Бер йәш. Шулай, ҙур итеп рәхмәт һеҙгә, Мәрйәм инә, Рәйсә Абдрахмановна. Ошо ютубта эшләүегеҙҙе ташламағыҙ. Беҙ һеҙгә һеҙҙең һымаҡ булырға тип, һеҙҙән пример алып, шәйтеп үҫтерергә тырышырбыҙ. Ярай, малай, рәхмәт. Улың да башын ҡағып ултыра, рәхмәт, молодец. Беҙҙең беҙ Башҡортостандың киләсәге тигән хәрәкәт булды бит беҙҙең. Шул хәрәкәттә Гөлнур бик әүҙем ҡатнашты. Афарин, күреүемә бик шатмын. Иҫәнлек, һаулыҡ ғаиләңә. Бәхетле ғаилә булырға насип булһын, Алла бирһә. Тағы ла фекерҙәр булырмы? Рәхмәт. Рәхим итегеҙ, фекерҙәр булырмы тағы ла?
Başka fikirler bulmaha, men yumgaqlау өчен һеҙҙе хәҙер Мәрйәм апай һеҙгә тапшырам. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Саумыһы тегетеме? Атағыбыз Алла. Хөрмәтле туғандар, мына был Башҡортостан әнйәләре. Башҡортостан әнйәләренең төп талабы, һеҙ беләгеҙ бит инде. Һәр кем үҙенең һайлаған геройы шул ерлектәге, шул райондағы, шул төбәктәге кеше булырға тейеш. Был беренсе талап, шулай. Күпме шәхестәребеҙ, яҡташ шәхестәребеҙҙе күтәрҙек. Шуның менән кейем, үҙеңдең ерлегеңдәге кейем, шуны тергеҙеү. Музыка ҡоралы. Мейдан сәхнә артында баянда уйнап тороу, йәки электромузыка ебәреү тыйылды. Балалар фәҡәт үҙҙәре уйнарға тейеш. Шулай итеп, бик күп балалар ҡура уйнап өйрәнде. Ҡумыҙҙа, сөнки аның өсөн бал күтәреләйҙе. Мына шулай итеп, бик күп балаларға беҙ һәлләттәрен астыҡ. Шуны менән бөгөн геләй бик ҡыҫҡа ғына әйтеп китәм. Иң тәүге беҙҙең балаҙаларҙы ҡылды битен гран-при алдым өсөн. Алар һуңғы һарҡайҙы ҡуйҙы. Иҫ китмәле тамаша булды. Һуңғы һарҡайҙа теге һуңғы һарҡай ҡарт, Сәрмәсән менән Ҡармасан малайҙары, килене, шул тиклем теге бөтәһе лә үлә бит инде. Үлеп ята сәхнәлә. Берһенең янына килә, Ҡармасан улым, һин юҡһың, мына мин шулай ҡалдым. Сәрмәсән улым, киленем, һине бит күҙҙәрең ямғырҙан һуң ялтырап торған ҡарағаттайым. Тик шул тиклем көслө уйнаны. Шунан һуң был Мусин аҙаҡтан әйтте инде. Мен ауыл хужалығы институтына барғайым ти. Был йылда һайланым ти. Мин хәҙер сәнғәт йылындан. Шаншылыҡ Зәйнетингә. Ул Зәйнеттән искитмәне. Хәҙер беҙҙең гран-при биреү өсөн беренсе лидер алға сыға икән, шуның береһен беҙ бөтөн зал менән уйын уйнатырға ҡушабыҙ. Анда икәү ныҡ айырылды. Берҙе эстәр тамаҡтан директорның улы булды. Икенсеһе Зәйнетдин. Шул Зәйнетдин үҙенең коллективын ғына түгел, башҡа коллективтарға ла беренсән өйрәтеп йөрөй. Шулай былай итеп. Һәм икенсән бөтөн коллективты өйрәп алып уйнатты. Мәйтәм, Зәйнетдин, һин артист булырға тейешһең. Әллә әйтә ул. Мәрйәм миңә һеҙгә әйткәндә, мин ошо юлынан киттем. Шуға мына әле Урал батыр эпосылар беҙҙең берәмләп үҙебеҙҙең һәләтте күтәрергә тейешбеҙ. Мына беҙ гимназияла эшләгән саҡта Илгизәр улым минең завуч булды. Анда завуч по науке тигән берәмлек булды бит инде. Һәм шунда ул әйтте. Лениндің учиться тигән и учиться тигән һүҙҙәрен башҡортса уҡырға һәм уҡырға түгел бит ул әсәй. Беҙ аны дөрөҫ тәржемә итмәйбеҙ. Әгәр ҙә дөрөҫ тәржемә итһәк, беҙ балалар алдына маҡсат ҡуясаҡбыҙ. Иң тәүге уҡырға тигән һүҙе уҡырға, икенсе учиться тигәне өйрәнергә, өсөнсө учиться тигәне үҙ өҫтөңдә эшләргә. Һәм беҙ артабан мына ошо юҫыҡта тәрбиә эштәрен алып киттек. Мына Урал батыр эпосы буйынса ла эшләгәндә беҙ беренсән белем алырға, икенсенән өйрәнергә, үлгә алырға, өсөнсөнән үҙ өҫтөңдә эшләргә. Беҙ шулай итеп һәр балабыҙҙы шәкел үҫтерәбеҙ икән, беҙ милләтте үҫтерәбеҙ. Һәм әйттек бит инде, Урал батыр эпосының бөйөклөгөн беҙ һәр ваҡыт әйтергә тейешбеҙ. Бына Фәнил Тимерйәнович иртәгә Урандан башланы бит инде. Урал батырҙа уҡыған ул. Анда
Azraqa şundan kilerin belgeste olap hukup dey. Uran aytıp degen hüdünde. Kut tağına yeygan deyulerge dey. Mına şu vakıttan kilebedim uran aytı hem tağına yeygan. Mına şu vakıttan kilyen yollarını, tradisyonu bedi kalkmağa mı deyip benim kanımda ilk gitmeli boy zulüm haklana. Rahmat ortamında devam edeyik işte üstünde bir yayılayık kimden eytatırgan hüdder kaldı mınalimiga yağınğına jiberdi bileşeğe bilme uyuyenin işlegen işin şul tüken kılangan, şul tüken kanatlangan ballarına bütün onduyla işleyin sala kontrolsüzlerdir ki halgan huratların kupulup bite vakitte şunu sınavına ekip tırmaydı için YouTube pahalırdı üstünde kimden neyinde fikir var şunu ekip her 10 yöneliş boyunca bugünden başlayıp bir nimeşlerge değişti. Şunu ekip sıra saklı. Ayvila tanığa intağı dörüstlüklergeydi. Ol aytır Merve saytındaki hem kabatlardan ziyanı yok. Dağı kabatlap koyar. Herhalde yağını alıp oturur. Yağını alıp. Nemeşlerge dinlemem iş başlarga değişti. Hem elimde bil nedeni okurga hem okurganında dörüs varyantı yağını alhağı nasarlı olmaktı öyleyim. Maksatlı işlehek okusar bütünle ikinci bula. Tağı bir gına men vakitte neytemde bir mekteplerde tut işlemedim. Türlü mektepleşlerim. Bir yıl, 2 yıl, 3 yıl işlemenim oldu. Hem şunu kadar. Bura okusarım eliye bundan iken bin klas yetekçisi bulgan klastan bütün ballar da yukarı bilim aldı. İçip kayını inip gitti. Hatta bu jiyet mektebinde işlerinde bir de o şu balların bütün de vuzga ederleyim diges kayı var okusam bulmayaman. Ama korkatağı şulay. Ama öylesi şulay. Hem başka. Yok. Balağa maksat koyhan özgeçtirip bula. Balağa maksat koyduğuna ne? Üdenin kalıbından sığır. Üdenin kalıbından. Dine buldur Allah'ım. Buna bir mektepte bir balanın bir dinlegeleni kilmeyle yok idi okuğa. Konuşma hafta bit. İndi bütün nemeni koyup koyayını. Sen oktusar gaytın. Mütəqi de üst koyuğun bu balağa nesi kılhalar testat alın. Hem ül hünerinden gittin. İlk gitmeli usta buluşakta. O aman semerlep işlegen demeleri. Ana şuğa tağı bir takarı. Bunda oturgan. Tuğandarlı. Bütübüde bir maksat menen yanabız üdülüp hem şu maksatımızda ballarda üstürün her bala beden millet için kadarı, her bala beden altınға beraber. Ali kişi bir ol hat yapgan. Da neyde şahsi sana şunda cevap verdim. Yine şu gittim, dostlar tut yanında beni 10.000'ga yakın bitirdi. Beni vakit taptırma. Tip şunda kılanıp yargan yaş bala. Meytem, beni bana kay. Her bala altınға beraber. Şunu olsa ben uyduğuma vuraldığına saklan kişilerine bir ihlas var. Yaray rahmet, bugün tutkuna kildiler. Yaray rahmet barıgıp kala. Bik matur hüyleşi oldu bugün. Sağ olun, tınız yok barıgıp kala. Rahmet.